Sadang manangih tu tadanga suaro di lakang, "Adinda, jangan menangis. Ternyata engkau lupa dengan saya. Saya ndak pernah lupa denganmu, Dik. Engkau adalah adinda yang sangat pemurah memberi makan anak yatim 16 tahun yang lalu. Anak yatim itu adalah saya. Karena engkau telah membantu anak yatim, Allah membantu kamu pula, Dik. Kamu tidak bayar pulang." 16 tahun balasan Allah, Pak, ndak tangguang-tangguang. Ndak mambayia nyo lai doh, Pak. Ya kan? Ah, ini gunanya orang pemurah. Jadi asa ado basi doncek, jan galak se ka kotak tu. Ya kan? Sato awak sakaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukik Kanduang jo Tanjuang Alam, tampak nan dari Simpang Tigo. Tarimo kasih, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda nan lah manjawek salam. Mudah-mudahan masuak sarugo. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukik Tinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah, wallahu yaqbidu wa yabsut, wa ilaihi turja'un. Wa qala aidan, man jaa bil hasanah falahu asyru amtsaliha, wa man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mithlaha, wa hum la yuzlamun. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Musala Nurul Yakin, dan seluruh Bapak, Ibu, musala masjid sanagari Bukik Kanduang yang hadir di Musala Nurul Yakin yang saya muliakan, Bapak Ketua KAN, Bapak Ketua Bamus, seluruh niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, bundo kanduang, para pemuda dan pemudi, mudah-mudahan semua dalam lindungan Allah. Amin. Karano wakatu lah bajalan juo, kami sudah ko ka pai lo ka Singkarak. Maka kita mulai pengajian kita ini jam 3 kurang 10. Mudah-mudahan infak sedekah yang telah Bapak Ibu kumpulkan tadi, baik yang di kampung maupun yang di rantau, dimurahkan rezeki sepanjang masa oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Saya bacakan ayatnya tadi, barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah. Bagi bapak yang sekolah dulu di tarbiyah, di pesantren, di mana saja, yuqridu itu fi'il mudhari'. Akar katanya atau fi'il madinya qarada. Qarada yuqridu. Man dzalladzi yuqridu. Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalan Allah, maupun secara terang-terangan dan secara rahasia. Jadi, basidakah, baimbauan tadi ndak baa dalam Islam. Asakan awak jan manyangko itu pitih awak. Bagaimana? Ini uang Allah yang berasal dari Allah, saya kembalikan kepada jalan Allah dan diumumkan bagi panitia yang menerima. Tu ndak baa doh. Tapi kalau arato awak kecek awak, ambo santiang mancari arato ambo banyak, ambo infakkan 100 juta ka Musajik Nurul Yakin, tu cancang latih ambo, cucur keringat ambo, siang ambo bapaneh, malam barambun, santiang ambo mangumpua pitih. Ah, kalau itu dalam ati, tu namonyo riya. Ya kan? Nah, jadi boleh sadakah ini sirrau wa alaniyah. Baik secara rahasia maupun secara terang-terangan. Jadi ruponyo di nagari Bukik Kanduang ko samo jo Pariaman. Ambo diundang mangaji dek urang Pariaman, Pak. Ndak ka Pariaman doh. Ka Selayang Baru, Pahang. Di ma tu? Malaysia. Baranyo malamang 1.500 tabuang. Ya kan? Jamaah banyaknyo 3.000. Nyo undang anggota DPR di sinan. Ya kan? Kaum muslimin, itu takumpua pitih infak sedakah basidoncek sarupo tadi, lebih dari 2 miliar pitih awak. Tapi itongnyo sinan ringgit. Nah, di sinan lo lah ambo, kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak, mancaliak jamaah nan 3.000 urang datang. Di Padang Panjang ambo khutubah di Masjid Jihad, patang banyak jo, tapi sekitar 2.100 nyo. 2.100 urang. Masjid Jihad Padang Panjang yang besar itu. Itulah saya melihat jamaah yang paling banyak. Tapi itu kaum muslimin, khutbah hari raya dan wirid. Nah, kecek Buya Hamka, kalau ingin mancaliak urang Islam rami salat, itu salat sunat hari rayo haji jo hari rayo fitir. Kalau mancaliak urang baiman, ah, caliaklah di subuah bisuak di musajiknyo. Ah, kiro-kiro siko baitu jo ndak? Kiro-kiro lai sarami ko jo urang datang subuah bisuak ko? Ya. Ya kan? Dilataklah nyo salat di masjid dakek rumahnyo masiang-masiang. Tapi ndak akan seramai salat hari raya. Pertanyaannya, ya kan? Salat hari rayo ko wajib atau sunat? Ha, sagalonyo babali nan baru tu. Kain saruang baru, baju batiak baru, baju koko baru, malah ado manuka bini baru. Ya kan? Untuak dibawo hari rayo. Ya kan? Tapi salat wajib, ya kan? Yang didahului dengan dua rakaat salat sunat, dan itu lebih besar pahalanya dari dunia dan segala isinya. Sempat awak salat sunat dua rakaat, Pak, Bu, sabalun salat berjamaah subuah, itu labiah baiak nilainyo dari isi dunia sadonyo. Tapi itu pahalo, Pak, ndak materi. Manusia ko lah taraja manarimo upah materi, pahalo tu ndak nampak dinyo. Iyo ko indak? Antah iyo, antah, atau ota ustaz ko se. Oh, ya kan? Malah nyo tuduah lo ustaz maota. Ya kan? Ha, ciek lai. Sajak ketek apak ibu kan lah mandanga kito, siapa yang salat berjamaah ke masjid, itu 27 darjat lebih tinggi dari salat sendirian di rumah. Misalnyo kini kito takalok, sakali ko takalok, ndak sempat kito salat ke masjid. Kalau ingin manyamokan pahalonyo, apak harus baulang-ulang 27 kali. Salat tu kali dua rakaat, bara? Bara lamonyo salat tu 44 rakaat. Tapi kalau hadir awak ke masjid, sama dengan 44 rakaat di rumah itu. Baa caronyo supayo capek hadir di masjid subuah tu? Kuncinyo ciek sajo. Jan badomino, bakoa ajo sudah sumbayang Isya. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, itu nyo. Ya kan? Kalau badomino, bakoa ajo sudah sumbayang Isya, takalok pagi. Nah, danga dek Apak ayam, baiko danga, kutigonyo lah bakukuak. Ku, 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 u, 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 kutigo dio. Aba mangko ayam tu capek jago pagi. Nyo ndak ado badomino, Pak. Lansuang se lalok sudah salat Isya. Pak, kiro-kiro nyo buek dek Allah aturan baru. Ko kan ndak ka mungkin ko dah. Urang ko pamaleh jo pahalo ko mah. A, kato Allah ka malaikat, kini kito ubah lai. A tu, indak pahalo 27 darajat kito agiah urang sumbayang ka musajik ko musala ko doh. Tagak sinan sudah urang salat bajamaah, bagian bareh 27 gantang sorang. Ya kan? Salat subuah ka musala ko, malaikat mambagi-bagi bareh di lua tu, 27 gantang sorang. Tapaso ndak mambawa karuang, Pak? Iyo. Ah, sampai sumbayang Isya limo kali. 5 kali 27 gantang. Ambo raso ndak mambali bareh doh, pi manggaleh bareh. Tapi yang namanya pahala bukan materi, tapi energi. Dan itu sangat kita butuhkan nanti di akhirat. Kalau doso sajo nan dibuek di dunia ko, Pak, di akhirat nanti takuik bialah Pak guru silek nah. Sia lah yang tukang sihir, ya kan? Ha, di akhirat kan mambuek doso sajo di dunia tu. Tukang sihir, manyihir urang, manyihir makanan urang. Masih ado kini, Pak. Sudah masak nasi urang, sudah masak gulai urang, lansuang baulek. Itu ilmu si, kalau ado Apak mamakai itu, campakan lah lai. Ya kan? Bab itu, iduik ko ndak ka lamo doh. Kalau ado jo niniak mamak nan panjua tanah, mati se lah lai. Ya kan? Ha, ini kaum muslimin. Ya kan? Kan? Itu namonyo niniak ngangak. Ndak ado laki-laki di Minang makan di pusako doh, Pak. Laki-laki mambalo jo mamaliaro, manyisik nama nan umpang, manukuak nama nan kurang. Jadi, halal bihalal ini artinya, Bapak Ibu, kita kerjakan sesudah hari raya ini sampai kita meninggal yang halal-halal saja. Apak-apak, ibu-ibu nan datang kini lai sehat sadonyo? Lai. Tapi bisa ndak awak nan sehat ko maningga? Bisa. Sudah awak mangaji ko beko, ambo lah lapeh lo ka Silungkang jo Pak Bas. Tibo di rumah salah seorang jamaah paniang. Nyo larian dek anak ka rumah sakik nan dakek tu ka Padang Panjang, ka anu, ka Tusangka. Jadi, ruponyo Bukik Kanduang ko ujuang dari Kabupaten, pantas tadi dari Sungayang dakek se kamarinyo. Kalau jadi kami lalu ka Simpang Simancuang, ka Padang Sibusuak, tu tambah jauah. Ha, alhamdulillah, nyo arahan dek Allah lalu kamari. Tapi ambo ndak tahu di ma simpangnyo, ambo lalok. Jadi ustad ko, Pak, kurang lalok. Jadi di ateh oto tu nyo lalok sajo. Iya kan? Lah tibo sajo siko. Alhamdulillah. Tibo di rumah, paniang nyo bawa ka rumah sakik dek anak. Pasang infus dek dokter. Nyo pompa dado ko. Iya kan? Kemudian jarum infus ko lapeh. Dialiah ka paok, lapeh jo. Dialiah ka tangan suok, lapeh jo. Kiro aia ndak miliah lai. Ah, kecek dokter, "Saba yo, Pak, lah dahulu liau dari awak. Pacah pambuluah darahnyo di kuduak." Iya kan? Tahu pangurus Musala Nurul Yakin ko. Nyo umuman sakali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dari Allah datangnya dan kepada Allah semuanya dikembalikan. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Salah seorang jamaah kita telah mendahului kita. Sekarang, jenazah sudah dibujurkan di rumah duka. Sudah salat magrib beko, awak pai malayat basamo-samo. Tu awak ndak tahu nan lain doh. Sia nan maningga, sia nan maningga. Ado nan lah tahu, tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Bisa ndak? Apak-apak, ibu-ibu nan basanda jan cameh lah. Itu contoh sajo tu nyo. Bisa sajo ustad ko nan maningga. Ya kan? Ndak sampai ka Singkarak doh. Di jalan, kiro lah tibo di Singkarak tu, nyo jago dek Pak Bas. Ndak ado ustad ko lai. Bisa ndak? Ha, bisa. Labiah-labiah ustad ko lah gaek, Pak. Lah 73 tahun. Ya kan? Kan lah gaek dari Nabi 10 tahun tu. Ukuran umur di dunia, eh. Bukan gaek dari baliau, lu lain ndak? Jadi, ibu-ibu, kalau ado suami nan lah sagaek ambo ko, maningganyo jan ditangih jo, padia sajolah. Ya kan? Baco se doa untuak inyo lai. Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu. Ya Allah, 45 tahun suami saya ini bergaul dengan saya. Kami mendapatkan tiga orang anak, dua perempuan, satu laki-laki. Dengan sabar dan tabah mengalami segala kesulitan, beliau mencarikan kami sekeluarga. Amat banyak jasanya kepada kami, ya Allah. Sekarang dalam usia 73 tahun, dia sudah meninggalkan kami. Kami hanya hak pakai, ya Allah, yang hak punya Engkau. Kami sabar, maka masukkanlah suami saya ke dalam sorga. Kalau diratoki sakik dinyo. Ndeh, dah, oi. Sorang lai anak awak alun balaki, udah lah pai. Ya kan? Kalau anak ndak ka dapek laki, piak, cukuik nah apaknyo ndak jo lakinyo. Jodoh belum ada. Jadi, nan bujang-bujang, kalau kesulitan awak mancari bini, dalam Islam ado solusinyo. Ah, solusinyo, Pak, disuruh awak salat istikharah. Di nan bujang-bujang nan lah bakarajo, sulik mandapek jodoh, umua lah 35. Ah, salat istikharah. Ya kan? Nyo adoan dek urang jodoh ka awak itam manih ciek, kuniang lansek ciek. Nyo samo rancak kaduonyo. Ragu awak, salat istikharah. Lah salat istikharah tigo kali, Pak Ustaz, tapi ati kanai kaduonyo. Ah, kawini kaduonyo. Jadi masalah. Ndak baa babini duo. Allah ndak baa dek Allah tu. Ya kan? Tapi paretongan secara finansial. Mampu ndak kita beristri membiayai dua? Nah, itu saja. Itu boleh. Tapi kalau ndak mampu, jan dicubo. Tagak roda tu, kampeknyo kateh. Ado pantunnyo. Ya kan? Ha. Kopi paik indak bagulo dibuek urang Padang Lua. Pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Ah, kalau di Nurul Yakin ko awak lalok, lai iyo bisa azan awak. Bisa jo awak salat berjamaah. Ko surau tingga, kapuyuak sajo lawah tingga sinan lai. Ha, ini dia. Bapak Ibu yang terhormat, ambo ingin manaruihan ayat tadi. Kalau Allah mangecekan infak kito tadi, kan lamo kito bainfak tadi. Ambo raso bajuta dapek tu lai kan? Lai. Ha. Itu para jamaah, Allah maminjam ka awak. Kalau Allah maminjam, kiro-kiro baliau bayia ndak? Bayia. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah itu tidak memukiri janji. Nan acok mukia janji itu sia? Awak manusia. Tu mangko manusia kalau barutang, Pak, terjadi kredit macet. Kalau manusia bautang, Pak, acok kredit macet. Karena manusia ko kalau barutang, itu nyo manih-manihan muluiknyo, kemudian nyo lunakan gigi dari lidah. Ya kan? Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, kan kabanyakan manusia baitu. "Ndeh, payah na iduik kini Da, ko anak ka masuak sekolah ciek, pinjamlah pitih Uda dulu. Manarimo julo-julo ambo bayia." Lah tibo di janji tu, julo-julo lah manarimo. Ha, nyo berang ka urang mintak ko lai. Tapi kalau Allah yang meminjam uang kita, padahal Allah yang punya semuanya, begitu halusnya bahasa Allah. "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Maka Allah akan membalas dengan lipat ganda yang tidak berhingga. Kalau samiliar pitih, bara nolnyo? Sambilan. Satriliun, ya kan? Memang ndak tantu lah itu. Tapi kalau tidak berhingga balasan Allah, lai bisa jo dietong bara banyaknyo? Ndak. Ah, begitu janji Allah, Pak. Ambo doaan sakali lai, apak-apak, ibu-ibu nan di kampuang, nan di rantau, nan ikuik tadi baimpak, basidoncek, untuk kepentingan musala kita ini. Mudah-mudahan rezeki dimudahkan oleh Allah dengan balasan yang tidak berhingga. Kito kaji dari nan ketek lo yo, Pak. Ndak usah nan paling gadang tu dulu. Ali bin Abi Thalib itu minantu Nabi, sahabat Nabi, adiak Nabi. Jadi dulu sabalun turun surah An-Nisa, buliah adiak sepupu diambiak untuak laki anak. Kalau kini ndak buliah lai. Lah diatur di surah An-Nisa. Jadi Ali nikah jo anak Nabi Fatimah tu, alun turun surah An-Nisa. Ah, jadi Ali tu minantu Nabi, sahabat Nabi, adiak Nabi, adiak sepupu, ayahnyo baradiak kakak. Abdullah jo Abu Talib. Ali tu minantu Nabi miskin, Pak. Jadi miskin ko takdir Allah. Nyo giat bakarajo, men ndak mau kayo. Iya kan? Utsman bin Affan minantu Ali kayo. Akomodasi, transportasi, konsumsi, apo sajo biaya nan timbul, itu Utsman mangaluakan dalam kegiatan Islam. Baduo jo istri Nabi, Ibu Khadijah. Itu laki-laki, perempuan pemurah. Ya kan? Masalah uang untuk kelancaran operasional agama Islam. Pak, awak ingin ndak maniru Nabi? Iyo. Iyo. Kalau tatiru Nabi masuk sarugo, Pak. Nabi tu ka minantu liau nan kayo tu, jo nan bansaik samo sasayangnyo nyo. Apak baitu lo, kalau ingin maniru Nabi, jan dibeda-bedaan. Ado urang ko, Pak, kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih kecek. Ah, kalau lah bansaik, setan ibilih je. Nyo suruah anak mintak carai. Ya kan? Itu ndak batua. Itu nan ditiru Abu Jahal jo Abu Lahab. Mamisahkan kasih sayang anak jo minantu. Tak boleh. Suatu kali, Ali tu istrinyo sakik. Nyo tanyo elok-elok, dek muko ko lah pucek, badan lah kuruih. "Fatimah." "Iyo, Bang." "A nan ka lamak, Diak, bia Abang carian." Ibu-ibu kalau sakik, lai nyo tanyo dek suami seperti itu. Iya kan? "Nan ka lamak di ambo buah korma mudo, Bang." Pai Ali ko sabalik kampuang, ndak babuah korma doh. Taruih ka pasa, ka pasa buah, ciek urang manjua, ciek lo tingga lai. Aragonyo ndak bisa ditawar, 1 rial. Kutiko Ali ka mambayia, dikaluaan dompet, kiro karatu namo sadalam dompet tu adonyo. Ya kan? Indak ado pitih, nyo pulang baliak. "Fatimah, buah korma ado, tapi pambayia ndak ado." "Yo, kito samo ndak bapitih, jualah kain ko aja." Ah, dijualah kain bekas, dibali dek Rasulullah dulu untuak anaknyo. Nyo bali dek urang sarial. Kemudian, lah basio-sio ketek Ali sudah mambali korma tu. Dari siko ka musajik tadi, jarak rumah baliau dengan mambawa korma mudo tadi, ampia ka tibo lai ka musajik jiko kan ndak jauah nak ko doh. Di siko ko ado urang gaek jatuah di jalan, batuak darah, bananah, baunyo busuak. Ah, kato urang gaek tu, "Nak, banyak urang lalu lalang kamari tadi, tapi ndak mambantu ambo, dek ambo busuak mungkin. Bantu ambo, Nak." Ali ini sahabat Nabi yang taat. Nyo duduakan urang gaek tu. Nyo tahan se busuak, nyo lap. Barasiah-barasiah. "Sakik apo, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak, lah batahun." "Lai barubek, Apak?" "Jua ka barubek, Pak, iduik ambo bansaik. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Iduik ambo samo jo urang basalimuik kain saruang, Nak. Dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Ndak ado barubek doh, Nak. Rumah Apak ndak ado lai, Nak. Ambo tarlunta-lunta. Bab itu, sajak ambo lah pansiun, nyo usie dek urang rumah ambo." Jan ditiru itu, ndak. Lai tadanga di kalian tu nan balaki, nan mudo-mudo ko. Jan kutiko bapitih se awak sayang ka laki. Abih ko ndak ado nyo pitih lai diusie. Iya kan? Masuak narako nanti. Iya. Tapi muliakanlah suami tu. Ba mamuliakannyo. Kalau inyo pulang, sonsong ka pintu sakali. Sudah tu agiahan anduak jo sabun mandi. Inyo sadang mandi, kopi lah talatak. Sanangkan atinyo. Kami laki-laki ko tamasuak buya, nak. Oi, anak-anak mudo, ibu-ibu mudo. Ambo buya ko, ajo apak-apak nan lain ko, ampia samo jo baruak Piaman ko. Ndak bara bedanyo tu. Ya kan? Paham itu? Baruak Piaman tu rajin ndak maambiak karambia? Rajin. Ba mangko rajin? Urang punyo baruak tu pagi-pagi nyo agiah baruak ko Supradin talua. Tangah hari ko nyo uruik jo minyak GPU. Jadi baruak tu kuek. Ha, tu. Ndak ado karambia nan kareh dinyo, karambia mudo jadi jo nyo ambiak. Ha, itulah ambo kecekan ka anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko, ha, pandai-pandailah. Apa hadiahnya bagi kami, Pak Ustaz, kalau kami melayani suami dengan baik? Walakal jannah. Bagi kamu sorga. Tapi kalau mantiak ka suami, ya kan? Bijak muncuang tu ka suami, samo jo peluru Rambo, tar, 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 gitu saja. Itu masuak narako. Nah. Nyo tanyo dek Ali, "Pak, a nan ka lamak di apak, Pak?" Keceknyo ka urang sakik tadi. "Buah korma mudo, Nak." Lai ado di tangan Ali? Lai. Tapi untuak bini sakik. Apa kata Ali? "Ya Allah, istri saya memang sakit, tapi dia masih muda. Orang tua ini sudah tua renta, ya Allah. Perlu dibantu." Nyo kareklah buah kurma mudo tadi, nyo agiahan sakarek ka gaek tu. Begitu dimakan, ya kan? Setelah berproses, pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Ya kan? Talok di urang gaek tadi duduak, indak sasak angoknyo lai. "Tarimo kasih yo, Nak, jadi ubek di apak, Nak." Ya kan? "Lai ka talok di apak bajalan?" "Insya Allah, Nak." "Pak, ambo pulang lo yo, Pak. Istri ambo sakik lo di rumah." Kecek Ali pulang, kecek urang gaek tadi, "Pulanglah. Tapi nak kuek na tulang apak, tinggalah nan sakarek tu lai." Kalau awak Ali, bah. Itu lai agak elok je tu mah. "Basaba lu, Pak, ko untuak bini den je," kan. Nan bedo, "Mati se lah gaek." Iko bini den taragak jo iko lo ko mah. Tapi Ali tu luar biasa, Pak. Nyo agiahan baliak nan sakarek tu. Lai ado jo ka nyo bawa pulang? Ndak. Tapi dia tetap senyum. "Ya Allah, Yang miskin itu kami, ya Allah. Engkau Maha Kaya. Saya yakin Engkau akan mencarikan solusi bagaimana nanti mengatakan kepada istri saya." Tapi langkahnyo taseyok-seyok jo pulang, Pak, ragu tu. Iya kan? Ha, mujua se bininyo tu anak Rasulullah. Ko urang Bukik Kanduang je. Lah jaleh kain ne nang jua, tu ndak ado nang bawo pulang ciek je. Bininyo anak Rasulullah. Inyo tibo di laman, ibu-ibu, istrinyo tu lah pakai badak Avon. Wajahnyo sudah berseri, nyo lah sudah pakai jilbab panjang, tersungging senyum di kedua bibirnya, ndak ada seperti orang sakit lagi. Yo, takajuik Ali, inyo lah maimbau dulu, "Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Dalam bansaik istri sakik, abang lulus diuji Allah. Urang batuak darah tu ndak manusia kecek Rasulullah doh, Bang. Tapi malaikat nan mauji abang. Abang lulus dek ujiannyo. Bang, nyo kan lari dari abang tadi." "Iyo, sudah makan korma nan sakarek lai nyo lari se," kecek Ali. "Anyo kamari," cek. "Manga?" "Mambawo ubek untuak ambo," cek. "Apo ubeknyo?" "Korma mudo," cek. "Bang, itu ado di ateh meja, nyo tinggaan untuak abang, babungkuih jo sapu tangan," cek. "Apo isinyo, Diak?" "Ndak ambo caliak." "Bang, kok ndak bacaliak?" "Katonyo untuak abang. Kalau ambo mancaliak dulu, salah ambo," cek. Bara lo jujur bininyo tu, Pak. Kok urang Bukik Kanduang lah nyo kakeh taruih tu mah. Ini ko isinyo ko, cek. Kironyo 10 buah buah korma mudo. Atu balasan Allah. Itu nan paliang ketek tu, Pak, 10 balasan tu. Saya doakan bapak ibu yang berinfak tadi, ya kan, nan tajun dengan basidoncek tadi, baik di kampung maupun dari rantau, dilipatgandakan tidak berhingga rasaki di Allah. Ndak ado urang pamurah nan jatuah bangkrut doh, Pak. Urang nan jatuah bangkrut tu urang kikir. Kikir tu bahaso Minangnyo kikie. Nan kikie tu lai tahu, Pak? Ado basi bulek sapanjang ko, ah. Urang lain nyo gosoh abih-abih, nan inyo jan usah. Ah, tu kikie tu. Tu kikie. Ya kan? Ambo tanyo ka urang Pariaman, "Ah, ciri-ciri urang pancikik tu jo," cek. "Ari ujan payuangnyo kapik," cek. "WE takaja ondanyo irik," cek. "Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik," cek. Akhianyo nyo usie dek bini lalok di musajik, cek. Jadi jo bini-bini berang ka lakinyo nan kikir. Apalagi untuk jalan Allah. Karena apa? Kita penyalur saja. Harta rezeki diberi Allah. Kito mancari kecek awak, iyo, tanago nan magiah Allah. Kalau urang sakik, awak lai bisa jo mancari. Sia magiah kesehatan? Allah. Jadi sebenarnya kita menyalurkan harta Allah untuk jalan Allah. Contoh nan kaduo. Kan abah awak dek talamo pulang, talek lo salat asar saketek kan, Abah? Nah. Sabab kalau ambo rantian se siko, pendek bana. Nah. Sabananyo ambo susah jo mah, Pak. Ya kan? Bab itu, kecek baliau Pak Wali tadi, kalau ustaz mangaji dahulu, urang ko lari sudah mangaji, ndak jadinyo bainfak lai, cek. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Kironyo jamaah ko ndak amuah lari tu. Jadi didahulukan infak. Ambo ndak maksud gitu doh, Pak Wali. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat. Ado dulu di Amerika. Nan iko lah pernah masuak YouTube ko, tapi mungkin ndak sadonyo kito manonton itu karano kesibukan. Urang kulik itam baagamo Islam, namonyo Howard Kelly. Kemudian inyo umua 10 tahun lah taat baagamo. Tapi kemalangan yang dideritanya, ayah dan ibunya berusia pendek. Jadi, a kato ayahnyo jo induaknyo sabalun mati, "Hei Orkeli." "Iyo, Yah." "Kalau nyampang ayah mati, Nak, ndak ado warisan untuak waang. Cuma nan ado harato untuak makan satahun. Sudah tu waang harus berdikari dan jangan makan yang haram. Jangan campua lo Pertamax jo Pertalite." Ya kan? Nan kecek induaknyo kenyok. Ya kan? "Kulla lahmin nabata haramun fannaru aula bih." Barang siapa yang dagingnya dibangun dengan makanan yang haram, maka neraka tempatnya. Lah satahun ayahnyo maningga, lah abih harato. Ndak ado nan ka dimakan lai. Kampuang Tangah lai bisa dijanjian? Ah, itulah eloknyo bapak-bapak masyarakat siko tadi. Sabalun rundiang dibukak, sabalun kato disampaikan, ya kan, barundiang sasudah makan, bakato balapeh arak, ah, diagiah makan jamaah ko lo. Ambo ndak ado babaso tadi tu, Pak. Suruah Pak Wali mambukak sakali. Kalau babaso awak, urang nan mambali nasi ko ibo atinyo. Lai dapek dapek pantunnyo. Payokumbuah di tapi jalan, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, dalam daerah Tanjuang Pati. Nan matah lah kami masakkan, nan jauah lah kami dakekan. Mamak babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Jadi, singkek se ambo jawek kecek Pak Wali tadinyo. Ah, tu. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taidang. Ambo makan sasakali. Apak-apak, ibu-ibu, lai makan tadi? Ha, lai ndak baa tu doh lai. Ya kan? Dek dapek makan ko, mangko lai rami awak mah. Ya kan? Ha, ini. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah. Ya kan? Indak ado nan ka dimakan lai. Ah, katonyo ka Allah, "Ya Allah, daripado ambo mancuri, ya Allah, izinkan ambo mamintak. Malaki ambo pandai karajo, kini indak amuah urang manarimo ambo karajo lah doh." Nampak dinyo kadai, tapi urang di kadai tu ndak ado. Nyo ketuk pintu. Kalua anak padusi umua 8 taun lah. Eworkeli umua 10 taun. "A kaba, Bang?" kecek anak padusi tu. "Ndak ado doh, Diak. Ambo sasek ketuk tadi mah." Padahal nyo ka mamintak tu, Pak. Ba mangko inyo baitu, nyo takuik pasan ibunyo ka talangga. Anak gadih ketek tu kiro arif, Pak. "Bang, abang jan babohong lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek-retek, abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik, Pak, arif ko nan paralu. Ambo kalau ado urang mancaliak-caliak jam, ambo sadang ngaji ko, Pak, ambo baranti sajo lai. Ya kan? Jan caliak-caliak jam ndak? Ya kan? Sabanta lai sudah curito ko, awak sudah lo ngaji lai. Jadi, nyo ambiak alah dek anak ketek ko ka dalam susu kambiang angek jo roti bakar. "Bang, makanlah, Bang." Nan kecek Eworkeli ko, pitih ndak ado tu doh. "Bara balinyo ko, Diak?" "Ndak mambali abang doh, Bang. Iko infak kami untuak abang." Infak. Sarupo kito basidoncek tadi, tu infak namonyo, Pak. Kalau digadang dari tu wakaf. Kalau sadakah bisa ndak bapitih, Pak. Lah bara kali apak ibu galak jak tadi? Tu sadakah. Ambo bisa jo basadakah, manga? Sadakah kaji. Tapi kalau infak, ndak bisa galak se. Ndak bisi katidiang tadi. Nampak katidiang tadi di jalanan dek pangurus rupo tadi, eh? Ndak bisinyo. Ya kan? Dikaruah, tu bedanyo infak jo sadakah. Ya kan? Kaum muslimin, bara balinyo ko, Diak? Ndak mambali abang doh. Iko infak kami, kami labiah rasaki diagiah dek Allah. Kamari sajolah abang makan, malakik dapek karajo, cek. Lai agak 10 hari Eworkeli tu ka sinan. Dapek mandeh angkek dinyo, kayo elok. Nyo bao dek mandeh angkek tu, nyo sekolahan. Sampai kuliah. Otaknya cerdas, Pak. Utak minyak, bitu diangekan jalang. Ado utak awak, utak talua diangek bakunyo. Dia sampai menjadi dokter spesialis penyakit dalam. Anak ketek nan umua 8 tahun tadi, kan lah gadih lo tu. Tapi malang nasibnyo. Ado, dapek kanker payudara, lah stadium 4. Dirujuk berobat ke rumah sakit kanker ini. Ya kan? Membaca surat rujukan, manangih Edward Kelly. Ya Allah, ternyata yang sakit ini anak kecil 16 tahun yang lalu, sekarang sudah jadi remaja putri. Ini anak yang pemurah, ya Allah. Dia memberi makan anak yatim. Anak yatim itu saya, Engkau kan tahu, ya Allah. Sekarang penyakitnya berat. Saya akan berusaha dengan ilmu yang saya tuntut di Fakultas Kedokteran mengobat anak ini. Tapi saya yakin, ya Allah, ndak ada dokter yang ahli, ndak ada obat yang paten yang berkemampuan menyembuhkan penyakit Engkau, ya Allah. Wa iza maridtu fahuwa yasyfin. Maka sembuhkanlah penyakit adik ini, ya Allah. Itu kalabiahannyo dokter taat. Ya kan? Ko ubek paten ka ma itu kitonyo. Yang menyembuhkan Allah. Anyo salat tahajud, salat duha, sudah tu nyo mandoa taruih. Anak ko anak pamurah, ya Allah, sehatkanlah inyo. 5 bulan, Bu, yo lamo, 5 bulan baru anak tu sehat. Diperiksa kembali, ndak ada urat-urat kanker itu lagi. Sembuh total dia. Tapi kutiko diimbau ka administrasi, ka mambayia, manangih anak tu. Maha, Pak. Jo a ka dibayia. Urang tuo bangkrut, rumah lah tabaka, awak ndak manggaleh lai. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ha, co itu nan malang. Sadang manangih tu tadanga suaro di lakang, "Adinda, jangan menangis. Ternyata engkau lupa dengan saya. Saya ndak pernah lupa denganmu, Dik. Engkau adalah adinda yang sangat pemurah memberi makan anak yatim 16 tahun yang lalu. Anak yatim itu adalah saya. Karena engkau telah membantu anak yatim, Allah membantu kamu pula, Dik. Kamu tidak bayar pulang." 16 tahun balasan Allah, Pak, ndak tangguang-tangguang. Ndak mambayia nyo lai doh, Pak. Ya kan? Ah, ini gunanya orang pemurah. Jadi asa ado basi doncek, jan galak se ka kotak tu. Ya kan? Sato awak sakaki, bisuak dikaja alun tahu bisa lai, sabab mati malam iko. Ya kan? Iyo kok lai mati lalok se. Ndak jago pagi lai. Ha. Ya kan? Sampai sinan se curitonyo, Pak Ustaz? Indak. Ambo taruih saketek lai, ndak, Pak? Kiro anak gadih tu lah sehat bana, ndak tangguang rancaknyo tu. Ndak ado urang di Bukik Kanduang ko nan sarancak itu tu. Ya kan? Abuaknyo panjang mayang taurai, daguaknyo labah tagantuang, bibia tipih asam sauleh, iduangnyo co dasun tungga, pipinyo pauah di layang, bulu mato samuik baririang, batihnyo co paruik padi, tumiknyo bak talua buruang. Pingguanyo ndak buliah dikecek. Ya kan? Kanai ati dokter ko. Dokter ko ndak amuah bapacaran doh. Nyo sabab taat. Lansuang se nyo lamar ka bininyo. Ya kan? Nyo lamar jo baso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka baso Minang. Lain apa? Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Kan mambana nanyo tu. Iyo kan? Bu, buliah ambo batanyo? Dilatakan ibu lah nan sakik parah sarupo tadi, lah sehat? Indak mambayia. Nyo lamar dek kapalo rumah sakik tu dokter spesialis panyakik dalam untuak jadi istrinyo, ibu tulak? Ah, iyo itu. Malah nyo alun balaki lai, no. Nyo alun balaki lai. Ya kan? Dokter ko bujang. Anak sakik tadi gadih, alun bapunyo lai. Rupo anak gadih ko atinyo lah di dalam lo. Iya kan? Nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Inggris. Ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu, Bang. Bajadi galeh itu. Tapuak duo tangan babunyinyo ndak? Tapi kalau itu, ndak. Ah, nikahlah urang tu. Setelah menikah, di samping rumahnya ada rumah tahfiz yang sangat membutuhkan dana. Maka dia saja berdua berinfak untuk kelanjutan pembangunan rumah tahfiz itu. Awak lai ndak awak baduo laki bini se doh, basamo-samo. Ke mana pun kita di daerah kita ini, di musala mana pun kita diundang, selalulah berinfak seperti tadi masyarakat Bukik Kanduang. Ya Allah, masuaklah urang Bukik Kanduang ko sadonyo ka dalam sarugo, ya Allah. Murahkanlah rasakinyo, ya Allah. Jadikan rumah tangganya bahagia, ya Allah. Nan kamatian laki, dapek laki baliak, ya Allah. Nan bujang, nan alun babini, cariannyo jodoh, ya Allah. Anak cucu kami di kampuang ko nan padusi jadi salehah, ya Allah. Nan laki-laki jadi saleh. Dan lindungi kampung kami dari azab, ya Allah. Murahkanlah rasaki kami, jauhkan anak-anak kami dari narkoba, ya Allah. Jauhkan generasi kami dari minuman keras, ya Allah. Dan jauhkanlah anak-anak muda dari segala perbuatan yang akan menjauhkannya dari agama, ya Allah. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, ketuakan seluruh tokoh-tokoh masyarakat, baik tokoh adat dan tokoh agama, ibu-ibu bundo kanduang, anak kami remaja, mohon maaf apak dari ujuang kaki sampai ka ujuang rambuik. Lai diagiah maaf ambo, Pak? Karano kami lah manjamak salat asar di waktu zuhur di hari Jumat tadi, maka dengan segala banyak hormat, kami akan berangkat ke Silungkang. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu kami ka masuak, sinan lo kami ka kalua, lapehlah kami jo ati nan suci jo muko nan janiah. Mudah-mudahan nan pai atinyo sanang, nan tingga atinyo elok. Semoga Allah tidak saja di Simawang ko awaknyo patamuan. Ya Allah, pertemukanlah kami dengan jamaah ini, ya Allah, di dalam sorga-Mu, ya Allah. Karena kami ndak tahan masuk neraka, ya Allah. Ampunkan segala dosa kami. Persatukan hati kami jo urang rantau, jo urang kampuang, ya Allah, agar tetap bahu-membahu memajukan kampung yang kami cintai ini. Amin, ya Rabbal Alamin. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.